K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Toja' naq kixb'oqeb' li Kab'laju, kixtikib' xtaqlankileb' sa' kab'kab'il ut kixk'eheb' xwankil sa' xb'eeneb' li tz'ajn aj musiq'ej ut kixchaq'rab'iheb' chi jo'ka'in: Maak'a' teek'am re leeb'e, ka'ajwi' leexuq', chi moko eewa, chi moko eechampa, chi moko eetumin sa' xk'aamal eesa', ka'ajwi' leeperxaab' ut meek'am ka'kab'aq leeraq'. Kixye ajwi' reheb': Chexhilanq sa' li kab'l taak'eemanq wi' eerochochnaal, toj reetal tex'elq aran, ut b'arwi' ink'a' texk'ule'q chi moko tex'ab'iiq, naq tex'elq aran, chechiq'aq li pojtz' wank cheroq re xch'olob'ankil li xmaakeb'. Eb' a'an koheb' ut ke'xpuktesi resilal naq che'xyot' xch'ool che'xjal xk'a'uxl. Neke'risihatq naab'al aj tza, neke'xyul naab'al li yaj rik'in aseeyt ut neke'xk'irtasiheb'. Raatin li Qaawa'. Jesús kixtaqlaheb' chi ka'kab'il tzolom re naq te'xpuktesi resil li kolb'a-ib'. Jesús xk'e xwankil re naq te'xk'irtesi li yaj sa' k'aleb'aal xk'ulb'al xk'anjel laj tza. Jo'kan naq ke'koheb' xtzolom Qaawa' Jesus, Chenyot' eech'ool chankeb', te'jalb'il eek'a'uxl. Jesús kixtaqlaheb' chi ka'kab'il tzolom re naq te'xpuktesi resil li kolb'a-ib'. Jesús xk'e xwankil re naq te'xk'irtesi li yaj sa' k'aleb'aal xk'ulb'al xk'anjel laj tza. Santil Musiq' li Dios li wank rik'in Jesus sa' li Pentecostés chal sa' xb'een lix tzolom. Jesus kixtaqlaheb' chi ka'kab'il xtzolom re naq te'xpuktesi resil li kolb'a-ib'. Jesus xk'e xwankil re naq te'xk'irtesi li yaj sa' k'aleb'aal xk'ulb'al xk'anjel laj tza. Jo'kan ajwi' laa'o wanko sa' santil iglees, rik'in ajwi' nachalk xsantil musiq' li Yos. Jesús kixtaqlaheb' chi ka'kab'il tzolom re naq te'xpuktesi resil li kolb'a-ib'. Jesús xk'e xwankil re naq te'xk'irtesi li yaj sa' k'aleb'aal xk'ulb'al xk'anjel laj tza. Tento tqapuktesi resil Qaawa' Jesus li wank sa' santil hu, li wank sa' santil iglees. Jesús kixtaqlaheb' chi ka'kab'il xtzolom re naq te'xpuktesi resil li kolb'a-ib'. Jesús xk'e xwankil re naq te'xk'irtesi li yaj sa' k'aleb'aal xk'ulb'al xk'anjel laj tza.